Ya, ini rumah sakit Harapan, rumah sakit tertua di Depok. Dulu bekas pusat pemerintahan di zaman kumpeni guys, zaman Belanda. Nah, itu. Wahid is 9 Salis Arba 4321. Back on my channel Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya saudara-saudara, kawasan Depok Lama bakalan ditata jadi tempat wisata sejarah. Nah, kalau ini Lambert Greens guys. Ini duta besar Belanda untuk Indonesia waktu lagi ngunjungin kawasan Depok Lama. Iya, kalau kawasan Depok Lama ditata jadi tempat wisata sejarah ini menarik guys, buat minat para turis khususnya orang-orang Belanda. Oke saudara-saudara, cangcingnya babe, mak baba, empok abang semuanya, ayo kita ngider bareng Bang Kiwir ngelongokin. Bang Kiwir mantap, jangan lupa dukungannya. Oke. Ini rumah sakit Harapan, rumah sakit tertua di Depok. Dulu bekas pusat pemerintahan di zaman kumpeni guys, zaman Belanda. Nah itu ada tugunya tuh, Tugu Cornelis Chastelein. Iya, ini persis di pinggir Jalan Pemuda juga. Tuh. Nah persis di seberangnya guys, di seberang rumah sakitnya. Nah itu tuh di dalam gerbang di belakang kios-kios. Nah itu dulu bekas rumah presiden ya guys. Iya, rumah presidennya di mari rupanya. Jadi biar deket sama pusat pemerintahannya. Nah ini guys, rumah presidennya dulu. Nah ini gereja Immanuelnya guys, yang ada di kisaran Jalan Pemuda. Termasuk gereja tertua di Depok. Nah, di Jalan Pemuda ini juga ada gereja. Ini juga ada gereja juga guys di Jalan Pemuda. Ya, ini namanya Jembatan Panus guys. Ya, udah sering banget Bang Kiwir tampilin. Di bawahnya ada Kali Ciliwung. Ini emang lagi musim hujan mulu, romonnya rada deras ini kalinya. Nah kebenaran di deket jembatan Panusnya ada rumah makan nih guys, namanya Dapur Panus 21 guys. Ya, enak kali madang di mari ya. Nah ini di depannya Jalan Siliwangi guys. Nah ini kuburan Belanda, Belanda yang ada di kawasan dekat-dekat Depok Lama. Lumayan luas juga guys tempatnya nih saudara-saudara. Tuh lumayan luas juga. Nah itu di dekatnya ada penampakan gereja. Ini ada lapangan Malela ini kalau nggak salah, atau lapangan apa ya, Kemoja orang-orang nyebutnya. Nah ini rumah sakit Pertamina guys, jadi tepat di belakang rumah sakit Pertamina. Ini gerbang masuknya nih. Nah ini kuburan Belanda. Punten Pak. Deket-deket makam memang banyak bangunan gerejanya juga guys. Nah ini salah satunya guys tuh. Ini waduh, gereja apa ini? Kerasulan Baru. Nah kalau ini penampakan stasiun Depok Lama saudara-saudara. Ini termasuk stasiun yang ujur, salah satu tertua di Indonesia. Jalan Margonda menjadi jalan utama. Nah ini di Jalan Kartini ada tiang telepon yang udah tua bener guys. Umurnya 118 tahun, tingginya 7 meteran. Nah kalau ini Bang Kiwir lagi ngasoh, lapar, mau madang dulu. Saudara yang cangcingnya babe, mababa, empu abang semuanya ya, Bang Kiwir udah hampir nebak ini. Ini Jalan Margonda. Iya, melipir di Jalan Margonda. Bang Kiwir pamit gitu aja dah ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Biar gimana juga kita orang Depok kudu tahu ada sejarah. Ada sejarah yang nyempil, yang terselip ya. Ikutin terus, pantengin terus konten Bang Kiwir. Makasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.